Сәлем алейкум, үрметлі серджилер, бұл UAE TV студияда. Украина хабарлары бүгін ноябрьнің 15-ші жұмақшымы күні. Ишгал ителген Қырым үлі мемури сынарда ФСБ ғадимлері құрылтай делегатларына яқалады. Қырым татарлары Киевде кечірілген құрылтай конференциясындан әвге қайтайдылар. Олар екі саат девамында тұтылды ве сұрғуға чекілді. Бұндан соң оларны еберділер, боқта Қырым татар милли құрылтай меркези сайлау комиссиясының рейсі Заир Смедляев хабер етті. Яқаланылғанлар арасында Фуалеве сесетшінас Ленора Дульбер, құрылтай делегатлары Ленмар Юнусов, Мустафа Асаба ве милли меджлис рейсінің мовіні Наріман Джелял. Бу, демек, махсус бу фейсбулерин арекетлері, ште адамларны қорқызмак. Адамлар Крым сынырынан бір ерлерге кечмесіндер. Крым насыл вазиетте олған, насыл бу ерде инсан ақылықтарын таптаған бір ерде айтылмасын деп, боле бастын бір формасы. Бірлешкен Милетлер Тешкеляты Баш Ассамблеясының 3-ші комитеті Қырым татары Мұхтар Джимхуриятынды ве Ақиярда инсан ақылары вазиеті қарарының янартылған лейхасыны бақажақ. Украина хабер сесеті Назираның 1-ші муавины имене Джепар білдіргеніне көре весеқаны 38 мемлекет емселжелері азырлады. 2017 сенесі декабрінің 19-ында Бірлешкен Милетлер Тешкеляты Баш Ассамблеясы Қырым Мұхтар Джимхуриеті ве Ақияры шәрінде инсан ақылары вазияты қарараны қабул әткен еді. Риберовды 70 мемлекет весеқаға әбет деді. 26-сы қаршы чықты ве 76 мемлекет бітараф олды. Беларусия, Арменистан, Русия, Сурия, Зимбабве мемлекетлері резолюцияға қаршы чыққан еді. Весеқада Русияден Бірлешкен Милетлер Тешкеляты Халқара Мәхкемесінің тевсиелеріні еріне кетіріп, Қырым татар милли меджлисінің ясағыны ләғу етмесі ве. Ярым адада Украин ве Қырым татар тілдерінде тәсілінің темін етмесі талап етілі. Европа бірлігі Русия, Европада ачаджақ олған Қырым векілі етхенесіні танымай жақ. Европа бірлігі Украинаның мұстақылігіне топырақ бұтынлігіне ве суверенитетіне қол тұта боқта деніле білдіруді. Әвел келеджек сене Москва Брюкселді үлхақ әтілген ярым аданың векілі етхенесіні ачмақ істегені ақында белі олды. Америка Бірлешкен Дәвлетлерінің 19 әйелеті 1932-33 сенелерінің Голодоморыны Украин халқының геноциды деп таныды. Голодомор құрбанларының қатарасына 85-ші құтлама мерасіміне Орегон әйелеті қошылды. Боқта Америка Бірлешкен Дәвлетлеріндегі Украин әлчілігі хабер еті. Мұнасип весеқаны Орегон әйелесі Кейт Браун имзалады. Вешіну қайд әтті 1932-33 сенелерінің Голодоморы Сталин башлығындакі совет режимінің Украин халқына қаршы япылған геноцидтар. Голодомор геноцид оларақ 24 мемлекет тарафындан танылды. Украинаның ордусына 70 дәне яны селя берілді. Бұ танклар, зырхлы ташы еджелар, танкларға қаршы ракета комплекслері, мина топлары әрбір яны ту дженке яқын шартларда сынавдан кечірілді. Ағыр селялар дәвлет ішханясынды ешлепчі қаралды. Дженк машналары ве мина топлары есе хусуси істе салджылар әскерлерге яны селялар берілген вақытында. Украина милли тәлекесізлік ве мудафу ашурасының кетебі Александр Турчинов Украина ишгаль алтындаки Донбаста. Сахте сайлауларының кечірілуіні тешкіл әткенлерге қаршы, яны санкциялар азырлағанынын білдірді. Шыны да қайт әтті ке жедвелге козет әжелер оларақ сайлауларда іштірак әткен Европа мемлекетлерінің темсілжелері кіре білі. Это новый сплав, который мы используем. Бу яңы бұрмады қайнағы, оны ішлеп чықармақ үшін пек чоқ вақыт керек олды. Да, біз ағырлығыны азлаштырдық, тап 8 килоға жа. Тілкі за
три квартала поточного року. Тек уч кварталлых ичинде Укроборонпром концерны бызым ордумузны селелувына уч бучух бин веляви техника азырлап берді. Умиды темки селелы куветлер, мили гвардия ведегер теркиби бөліклернын янындан селя или теминлевы эп артаджак. Бұның темели исе мемлекетнын мудафа бюджетінде эсапқа алынған рақамлар. Истифаға аризалар Британия үкіметінің әкен әзіріве үч меморы іштен чықтылар. Себеп бұйық Британия ве Шымали Ирландия қошмақ ралығының Европа бірлігі тәркебінден чықмақында кенлашмасынен разы олмамызлықтар. Оларның арасында Брексит меселесінден әзірі Доминик Раап о бұва зефеден истифаға кеткен әкінжі мемор олды. Кеченлері бұйық Британия баш әзірі Тереза Мэй Европа бірлігінден чықуфақын декен лашманы тақдим етті. Нәзірлер кабинетінің азалары юмрюк ве тиджери мұнасебетлерве бұның еле Шымал Ирландия еле сыныр қапатылмасы қандаки моделлерінен разы олмадылар. Хатырлатамыз бұйық Британия 2019 сенесі март 29-нда Европа бірлігі теркібіні терк әтмек керек Лондра ве Брюксель арасында боқтамуна қашалар 2017 сенесінден башлап девам әте. Үкіметіміз үшін Брексит ақында бір қарар қабылы түрівінден да адам ойын вазифе еқтір. Бұй шанш меселесі демек мүмкін. Мемлекетіміздің келеджігі ве демократиямызның бұтынлігі ақында кем меселе Тереза Мэй тағдым өткен келішме референдум нәтижелеріне зыт келе. Калифорния элетінді кеуруман янғынлар нәтижесінде әлі қолғанларының сайысы 56-ға артты. 135 беллесіз ғайып олды 250 бен сәкен тахлие етілді. Тахминен 8 бен мескен әвлер янып күл олды. Әлевні аман 10 бен янғын сөндіруде тоқтатмақ тұрыша. Бенге қадар мақсус техника, хеликоптер, бульдозер ве суфта жыған цистерналар джельп етілді. Янғын әйлетінің тарихынды ән мақф етеджі оларақ танылды. Күчлі елве орманлар құру олғаны себебінден Алиев пекте старқала. Янғынны артық 8 күн тоқтатып оламайлар. Гренландияның 1 километрлік тереңлігіндегі бұзларда Вашингтон қадар бұйықлігінде кратер кешіп етілді. НАСА матбуат меркезінің мәліметіне көре кешіп халықара тақиқатшылар тақымы япқан. Олар кратер пайда болуының там вақты шымдалік белі олмағанын білдірелер. Бұл тахминен 3 миллиондан 12 бин ел әвел олған, яғни бұзлық дәуірінің соңында. Оның пайда болу себебі метеорит түшмесідір. Кратер ақында әлемлер тарапынан тахминлер да 2015 сенесі япылған еді. Прагада Украин киносының автасы башланды. Ачты оны Роман Бондарчуктың «Янардах» фильмі. Боқта дәвлет киносы білдірді көстерілежек фильмлер арасында «Невбеттекілер», Сергей Лазница «Донбас», Марыся Никитюк «Когда падают деревья» ве Владимир Тихий «Брама» фильмлері. Олар асыл шекілінді чех тіліндегі ас языларынен көстерілежеклер. Украин киносының автасы ноябрінің 20-сіне қадар девам етеджек. Паристе Украинаның еніші кеманеджі Диана Тищенко лонкве тиба адына халқара ярышта. Галебе қазанды ойырды өзқа білетлеріні 39 кеманеджі нумайыш әтті. Иджеде ярыш Франкистанның пайтақтында 1943 сенесінден башлап кечірілі. Ярыш тесісчілері пианоджі Маргарита Лонкве кеманеджі Жак Тибо. Құрметлі серділер, бұдағы қаға бұл сон кехаберіміз әді дадачо қаберлерні сізлер UATV.UA сайтымызда оқи білесініз. UATV или олыны сағылық нен қалыныз көрішкен жақ.